kerina Moria kekelengen kami, i bas minggu enda alu kesiapen dirita, sibereken waktuta, lako banci radu ras kita erlajar bage pe mempersiapken dirita, gelah Kata Dibata si menjadi renungen PA Moria minggu enda banci sialoken, banci siangka ras ngasup kita ngelakukenca. Kekelengen kami kerina Moria, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata enda ngelayasi perukurenta, pegegehi kerina perukuren ras perdalinenta ketika kita ada di dunia ini. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina kai si enggo iendeskenNdu man kami. Erbelas me enda kami erpalasken kebenaren Kata Tuhan. Pimpin kal kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari senina Moria, sioge Kata Dibata, si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitab Kejadin pasal 47 ayat 1 seh ku bas ayat 12. Kata enda iogeken kami man banta kerina. E maka ibaba Yusup lima kalak seninana ngadap man raja. Ikatakenna man raja, "Bapangku ras seninangku enggo reh i Kanaan nari rikut ras biri-birina, lembuna ras erta-ertana kerina." Kenca bage ipetandakenna senina-seninana e man raja. Isungkun raja kalak enda nina, "Kai pendahinndu?" Nina kalak enda njabapsa, "Kami kalak permakan, Tuan, bali ras nini-nini kami. Kami enggo reh ku jenda ate kami tading i bas negeri enda. Sebab kelehen i taneh Kanaan seh kal kelekna, seh maka lanai lit dukut pe man gagaten asuh-asuhen kami, adi banci i daerah Gosen min kami ringan." Nina raja man Jusup, "Erkiteken bapa ras seninandu enggo seh, taneh Mesir enda jadi sikerajangenna, bereken daerah Gosen man inganna, sebab daerah e kap si mejilena i bas negeri enda. Adi lit ia si ngasup, suruhlah ermakan asuh-asuhenku pe." Kenca si e ibabana bapana ngadap man raja. Ipasu-pasu Jakup raja e, isungkun raja ia nina, "Piga tahun enggo umurndu?" "Dekahna aku nggeluh erpindah-pindah lit 130 tahun. Tahun-tahun geluhku e la kap ndekah, dem alu kiniseran. La seh asa umur nini-niningku asum ia nggeluh erpindah-pindah," nina Jakup njabapsa. Ibereken Jakup tole pasu-pasuna man raja, jenari lawes ia. Kenca bage ipetetap Jusup me bapa ras senina-seninana ringan i taneh Mesir. Iberekenna man kalak enda taneh arah ingan si mejilena i negeri e, ndeher ras kuta Ramses, sue ras si iperentahken raja. Isikapken Jusup nakan man bapana, senina-seninana, kerina ras keluarga bapana si deban, seh ku bas anak si ngudana kal pe. Endam Kata Dibata si enggo ndai ogeken kami man banta kerina, janah i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, alu tema e me kapen, mediate ras erpemere man sangkep nggeluh. Salam keleng ate ras dame sejahtera Tuhan menyertai kita kerina Moria kekelengen kami. I bas berita mejuah-juah i bas kami nari, kam pe mejuah-juahlah beritandu i bas kita ndalani kerina kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. E maka adi ngerana kita kerna sangkep nggeluh, keluarga, tentu cerita-cerita yang berbeda terjadi i bas kegeluhenta. Uga kita ngenen kecibal sangkep nggeluhta dalam situasi yang berbeda-beda, tapi melala nge si man turinken, terlebih-lebih melala kang sangkep nggeluhta si man sampaten. Sebab sangkep nggeluh e adalah bagian jiwa kita, bagian hidup kita. Kerina perdalanen kegeluhen sangkep nggeluh e, la kabo bagi sura-surana kal kerina ndalani geluh enda. Lit deba si megegeh, lit deba kurang megegeh, lit si ekonomina lemah, lit si kuat ekonomina, lit enda lalap gagal usahana, lit deba sukses usahana, lit deba man sampaten lalap, la pernah ia enda nggit nampati, lit kang bage. Lit deba sekali enggo nampati, sekali saja ras si debanna. Banyak cerita tentang sangkep nggeluh si enggo pernah sialami. Tapi belajar kita arah kata enda, senina Moriaku kerina, gelah kata enda membangkitkan semangatta untuk banci kita mediate. La terjeng mediate ngenca, tapi erpemere kita man sangkep nggeluhta. Adi la kam, adi la aku, ise nari si nampati sangkep nggeluhta? Kita kerina sama-sama nggeluh si sampat-sampaten, sebab palasna kita nampati enggo leben bereken Tuhan modalta, kita banci nampati man kalak si deban, apalagi sangkep nggeluhta. Kata Dibata si menjadi renungenta enda, tentuna adi ngerana kita soal pengalaman Jusup, kerina kita enggo meteh uga ia maka seh i Mesir. Sada lebe erkiteken Jusup memiliki kelebihan i bas keluargana turah kecemburuan i bas senina-seninana nari, e maka dayakenna man bangsa Mesir. Disingkirkan dia dari keluarga bapana Jakup. Jusup enda idayaken man kalak Mesir, janah kalak Mesir ndayakensa man Potipar. Enda rentetan sejarah kehidupan Jusup. Tapi ketika ia seh ku bas keluarga Potipar, je ka pe lit masalah, ituduh ia ngelakoken si la pantas ilakoken man ndehara Potipar. Tapi sebenarnya labo lakokenna, e kam dalinna ia ipenjaraken. Tapi kerina rangkaian perjalanan sejarah pahit si ialami Jusup enda, labo enda berarti mengakhiri hidupna la erguna. Tapi bagian rancangan kegeluhen nandangi Jusup enda, enda la terlepas rancangan Tuhan tahap demi tahap mempersiapkan Jusup menjadi orang nomor dua, menjadi wakil raja i Mesir. Kerina enda bagian skenario daripada Tuhan man diri Jusup. E maka kekelengen kami, adi sinen kerna bahanta enda, tentuna ketika masa kelaparan terjadi i Kanaan, i belang-belang negeri, kerina enda stok makanan rikutken kai si ilakoken Jusup i Mesir, bas Mesir nari ngenca stok makanan untuk menyambung hidup lit. Sementara i sekitar Mesir enggo terjadi kelaparan si cukup mesangat. Tapi i bas paksa enda me keluarga Yusup reh i Kanaan nari guna mindo penampat man Jusup si sangana i Mesir e. Jadi kai si ilakokenna enda man senina-seninana? Tentu piga-piga poin si idah. Jusup si pertama si ilakokenna i jenda la pernah ia erelem-elem man seninana. Amin pe Jusup mengerti betapa pahit perlakuan seninana, betapa pahit perjalanan kegeluhen si inanamina. Tapi kepahitan itu ternyata ipandangna dari sisi positifna. Kepahiten e igejapkenna, adi la min ndai arah e la aku seh ku Mesir enda. Kedudukenku i Mesir enda menjadi orang penting dan orang yang sukses, em dalinna aku tidak melupaken sangkep nggeluhku. Itu melihat kiniseran dari sisi positifna. Enda me si terjadi i bas diri Yusup. E maka ketika senina-seninana seh i Mesir enda, si pertama kal ilakokenna ngaloken seninana e, pejumpakenna ras raja, kenca senina ndai jumpa ras raja, turikenna enda ise seninana e ras kai pendahinna, kerina enda enggo enda ieteh raja. Bage ka pe selanjutna bapana ka pe isuruh ngadap man raja, seh maka ending daripada sejarah perjalanan keluarga Jusup bengket ku bas negara Mesir. Kerina enda peran serta si utama kal i je emkapen erkiteken Yusup sudah memaafkan senina-seninana. Alokenna seninana, alokenna bapana, ipekena-kenana, seh maka enggo sejahtera keluargana enda i Mesir. Kerina enda bagian daripada perbuatan Tuhan dalam diri Yusuf, seh maka keluargana tersampat arah kesuksesan yang diterima oleh Yusuf di Mesir. Pengalaman keluarga enda me mbabai kita kekelengen kami. Moria GBKP, kita tidak pernah lupa kacang akan kulitnya. Moria GBKP, kita selalu mengingat akan perjalanan kehidupan keluarganta. Uga belinna pe penampat si bereken man kalak si deban adi sangkep nggeluhta la sisampati, Alkitab mengataken sia-sia nge kerina. Sebab sangkep nggeluhndu e, sampatindu pe lo idah. Sangkep nggeluhndu e, isampatindu sekali dua kali labo bias, rasa lalap nge man sampaten. E maka melala kalak merasa jenuh, merasa bosan, ras pe lanai peduli. Tapi selaku anak-anak Tuhan, kita me si pertama kal bertanggung jawab nandangi sangkep nggeluhta. Adi lanai lit sangkep nggeluhta si man sampaten, puji Tuhan. Tapi kami percaya sangkep nggeluhta apai pe kita Moria enda lit nge lalap si man sampaten. Engkai maka terjadi bage bas geluhta? Tuhan punya rencana atas diri kita. Kelebihanku, kemampuanku, kai si lit bas aku, Ini bagian sangkep nggeluh lit kang titipken Tuhan bas kita. E maka ula kita lupa diri, ula erkiteken beluhta siakap maka lit bas kita, tapi itu adalah doa sangkep nggeluhta, kepercayaan Tuhan bagi kita, agar melalui apa yang kita miliki, kemampunta kita banci erdiate ras erguna, bage ka pe enda erpemere man sangkep nggeluhta. Bagem contoh si enggo ibereken Jusup erpalasken perikopta enda. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda kekelengen kami, lit dua si menjadi penungkunen. Si pertama, ogeken kami. Kai-kai saja si ilakoken Jusup guna kiniulin sangkep nggeluhna. Perikopta enda enggo jelas kal mbabai kita. Si ilakoken Jusup guna nampati ntah pe mbereken kiniulin man sangkep nggeluhna erpalasken bahanta enda, e me kapen. Yang pertama dia lakukan adalah memaafkan senina-seninana. I bas ia memaafkan senina-seninana e, gelarna pe enggo memaafkan. Berarti ingetna pe masa laluna, tapi tidak mengganggu imannya kepada Tuhan. La mengganggu keleng atena man seninana. Jadi ula kari, adi enggo memaafkan, melupakan. I bas otak e tetap nge terpatri, tapi amin pe si ingat si sakit e, perbahanen kalak, tapi enggo salih jadi keleng ateta man bana. Em si ilakoken Jusup. E makana kai ka tole si ilakokenna? Si ilakokenna em kapen. Berusaha ia uga maka keluargaku enda ras aku i Mesir enda. I bas usahana teridah si pertama kal, seninana ndai babana ngadap man raja Mesir. I bas ia mbaba seninana e, tentu enggo enda ipedah-pedahina seninana ndai. Adi ngadap kam kari man raja bagenda, bagenda bandu, turikenndulah si tuhu-tuhu ise kam. Ini pengajaran yang dia berikan kepada saudara-saudaranya, erkiteken kai? Dia orang nomor dua loh di Mesir. Tentu kai keinginan raja, uga peraturan-peraturan si lit i Mesir, dia tahu. I bas Mesir e pe tehna bahwa kalangan penggembala bagi senina-seninana ras bapana enda, ini kelas bawah, enda diabaikan rusur i Mesir. Tapi amin bage gia, dengan keterusterangan, dengan bimbingan ras dorongen si lit i bas Yusup ras seninana, ibabaina, idorongna lako banci jumpa ras raja. La terjeng e ngenca, kiniulin si ilakoken Jusup emkapen bapana pe iajarina, gelah tutur katana ras kecibal kegeluhen si tuhu-tuhu e turiken saja man raja. Kerina enda ituriken bapana menghadap man raja. Kerina bimbingen Jusup, termasuk man Jakup enda, man senina-senina Jusup, kerina enda dimonitor dan didampingi oleh Jusup. Em bukti keleng atena man senina ras keluargana. Jusup adalah orang yang erdiate ras erpemere man keluargana. Enda me si ilakokenna. E makana kekelengen kami erpalasken penungkunen nomor sada enda. Mbabai kita kerina. Kai buktina kita erkeleng ate man keluarganta? Pasti kita erdiate. Tahu kita mana yang perlu kita buat. Sieteh apa yang harus kita perbuat bagi keluarganta ntah pe sangkep nggeluhta. Tandana kita erdiate, lit pemereta. Jadi kekelengen e la hanya bas cakap, tapi kekelengen itu konkret untuk bisa dilakukan. Em si ilakoken Jusup man seninana, tah pe sangkep nggeluhna. Nomor dua, tulisken piga-piga gelar sangkep nggeluh si niakap perlu penampat. Umpamana, bas lanai tersekolahkenna anak erkiteken biaya, ntah pinakit si lanai itambari erkiteken biaya ras si debanna. Ukurken kai banci isampatindu ia, baba bas toto dingen sehkenlah penampatndu, aksi nyata, segelah tersampat ia i bas geluhndu. Adi daftarken ningen, la pe daftarken sieteh nge keluargata ise si man sampaten. Erkiteken kai? Kita tahu perkembangan berita keluargata e. Saja ngenca megati maka la tersehi bas kita pe la lit. Tapi ingat, ketika kita mampu, ketika lit enda bas kita, ula lupa. Ula pura-pura buta, ula berpura-pura tuli, ula berpura-pura tidak tahu. Sebab adi sangkep nggeluh ningen e, takkan mungkin kita pernah lost contact ras ia. Pasti kita tahu. Jadi i bas sieteh e, jangan pernah katakan sudah cukup, ntah pe enggo me bias. Asa ukur ras kengasupenta. Adi lalap lit kengasupenta, silakan. Kalau tidak sanggup lagi, gua ban. Tapi e tanggung jawabta guna sisehken man sangkep nggeluh si enggo ititipken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kerina kekelengen kami. Tetap semangat Moria, ula si tading-tading PA Morianta minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kami ngikuti PA Moria minggu enda. Erlayas kata enda nerangi kegeluhen kami, gelah ernanam kehadiren kami man sangkep nggeluh kami, i ja pe kami tading. Enda me pertoton pengarapen kami, i bas Kristus kami reh man bandu. Amen.